Өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах үбүлүөйүнэн Тааттаҕа 100 оҕо кыттыылаах хор ыллаата, оркестр оонньоото. Дьоро тэрээһиҥҥэ биһиги биир идэлээхтэрбит эмиэ сырыттылар. Федот Аргунов аатынан оҕо искусствотын оскуолатын иитиллээччилэрэ уонна уһуйааччылара бары күүстэрин түмэн бу дьоро күнү тэрийдилэр. Хормейстер Сардана Большакова хас биир хамсаныытын кыраҕатык кэтээн, оркестр доҕуһуолунан хор Иван Туласынов мелодиятыгар хаар үҥкүүтэ ырыаны өрө көтөҕүллэн толордо. Биир нүөмэринэн муҥурдамматылар. Композитор Марк Жирков төрөөбүтэ 130 сылынан күрүлэс күргөм күннэргэ ырыа матыыбын бары араас музыка инструменнарыгар оонньоотулар. Ылбычча киһи санаммат үлэтин көрсүбүттэр. Ордук баянист уолаттар уустук партияны толордулар. Биһиги бастаан оскуолаҕа үөрэммиппит, оттон музыкальнай оскуола саатахтыы үөрэммиппит, элбэх элбэх буолан испиппит, оттон театрга кэлэн элбэх буолан айаппыт үс, иккис ыйы билиннэммиппит элбэх буолан Ньурка. Бу сүрүн устуга диэн 100 оҕо кыттыахтаах этэ манна биһиэхэ. Ону 100 оҕо ону була бары инструменталистар буолбатахтар. А так була уопсай түмүкпүт була чугай буолла диэхэ наада. Аны нэһилиэк культурно-спортивнай киинигэр тэрээһин иккис түһүмэҕэр кэллибит. Манна эмиэ 100 оҕо кыттыыны ылар. Бу сырыыга оркестр доҕуһуолунан вальс үҥкүүлүүллэр. Республика 100 сылын туолбутугар биһиги учууталларбыт бу үҥкүүнү туруорбуттарыгар биһиги наһаа астынныбыт, үөрдүбүт уонна биһиги улааттахпытына даҕаны бу күнү хаһан да умнуохпут. Кырдьык да кэпсээҥҥэ киирэр оҕо саас умнуллубат күнэ буолла. Маннык улуу убайдарбыт турууласпыт сүҥкэн үлэлэрэ көлүөнэттэн көлүөнэҕэ уруйдана туруоҕа. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.